Bonjour à tous ou bonsoir à tous et bienvenue cette semaine dans l'émission Clip pou zot. Oui, l'émission où quelques personnes vont, reviennent ici même chez Kanal Austral pour pouvoir réaliser une petite playlist de chansons ke zot i èm bien ce soir ou cet après-midi. Nou lé isi Bassin Labou é ce soir dan la kuizine. Donk, nou la profité pou vnir in ti pé pli to avèk dé zami anou, dé pèrsonalité ke zot i koné parske vréman sé dé pèrsonalité, in, néna inn la, bondié, i rakont pi kisa li lé. Parske li di, inn la Rivièr Sin-Lwi, li fé la rout toultan pou vnir shé nou isi. É tout demoun i koné ali. Kisa i koné pa se gran malbar bien noir, lé avèk nou la, la. Kom lé akoté li, nou dé li, sé in ti pé noir, in, mé lé pa grav, in. Ali, on diré in ti pé pli noir ke moin, li, parske li lé pli azé ke moin. Lé normal sa, Calix, non ? Bin, Jean-Claude, bin, moin pli vié k'ou, moin pli noir k'ou. Bin, bien sir, parske la noircité dépend de nombre d'années. Bin, in ? Voilà. Voilà, voilà, in. Mé nou i èm nout koulèr, sa. Ba, bien sir, sé kom le bon vin, sa, plis nou vièyi, plis nou pran de laz, é plis nou vièyi, plis nou devien in ti pé pli noir, in. Oui, oui. Lé pa sèlman noir dan le kèr, in. Dan le kèr, nou lé blan. Nou lé blan, voilà, nou lé klèr, in, nou lé klèr, bin, nou lé klèr dan le kèr. Nou plézant, bien antandi, mé avèk Calix, zot i koné ke plézantri, la, défoi, la, in, i sava ziska trè, trè loin, in. Apré, nou lé pa tousèl, alor, Calix, prézant amoin in ti kou se marmay la, parske ou koné ali bien, bien mèm, é bien plis ke moin, in. Moin, mi koné ali, mé ou koné ali plis ke moin. Oui, voilà. Bin, Franck, sé in ami, in ami, nou èv in ti pé dan le foot ansanm, foot animasion pou, nou lé, koman dir, a lékout dé jenn dan lé klub. É donk, Franck, sa fé plizièr zané nou travay ansanm. É a shak foi, li néna in ti moman lib, é li èm bien osi rann Jean-Claude vizit é vnir a Kanal Austral é voir in ti pé koman sa i pas. É li donn touzour in bon koudmin, li gingn fé kafé. Li gingn pas in kou d'balié, li gingn lav dé zasièt. Franck, la, si nou atann Calix dopi talèr la, sa fé ke de louanz si ou, é zamé nou nora lokazion de voir in ti pé Franck, in. Koman i lé, Franck ? Sa va, korèk. Sa va, in ? Super, touzour la form. An tou ka, nou lé kontan parske sé vré, kom Calix i di, kan ou lé la, la, in, la poin in vèr i trèn, la poin in zasièt lé sal. Franck i trap tout suit sa lavé. Franck, lé an ou mèm sa ? Bin, lorganizasion, parske sé in travay d'ékip, mi diré, in. Sé vré ke mèm pou la kuizine, tousa, i fo antisipé. Mé sinon, nou kolabor sur lé shoz, épi tout lé shoz i pas bien, épi lé super, koi. Ah ouais. Animatèr sportif ? Ouais, animatèr, édikatèr sportif, bin, touzour dan le domèn du spor é sirtou le sosial, parske mintnan, i fo bonpé de sosial, bonpé de proksimité. Ouais. É, bin, touzour dan la pasion, touzour dan, mi diré, le travay de kolaborasion avèk lé kolèg. É mi tien a remèrsié Calix la-dsi, épi tout lé zot kolèg, édikatèr, édikatris osi, parske i fo savoir osi ke dan le foot féminin, ke sé la Coupe du Monde. É, donk, néna in gro travay ke lé fé la-dsi. Épi, bin, a tout lé pèrsone de konésans, tout lé kolèg de La Rényon, in gro big up aux jeunes de l'Entre-Deux aussi, de Saint-Louis, de l'Entre-Deux, de la Rivière, des Makes, ok, et aussi un gros big up à mes collègues des Avirons. Voilà. Voilà, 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 voilà. Alor, si Franck ou vé bien, in, nou va komans in ti kou avèk Calix, in, parske la di konmsa, honneur aux vieux, in. Sé pa parske li lé, na in sèrtin az, in, mé sé parske Calix la touzour été in janr de poto osi pou nou, in, parske sé le pèrsonaz le pli saz de Kanal Austral, in, bien antandi, in. É mèm si o kad défoi ou voi in ti pé laparans la, mé in gran filozof la di, atansion, laparans est trompeuse, et d'autant plus trompeuse qu'elle ne l'est pas souvent. Avèk Calix, sé konmsa. Sé pa toultan, in. Calix, ou lé vni isi la avèk nou pou prézant anou in ti morso k'ou yèm bien, in ? Bin, nora omoin troi shanson. Troi shanson aou, troi shanson Franck. Voilà. É donk, la promièr shanson, mèt bien le mikro dan la boush la, sinon Richard i kri kou ladan. La promièr shanson, si sé posib, ma té vé fé in ti omaz a Maxime Laop. Oui. Lété kan mèm, a lépok, sété nout gran shantèr. É fé in ti omaz a Maxime Laop. Li na plizièr shanson, inn dé shanson, koi. Dakor. Voilà. Parske an fèt, du tan de mésyé Maxime Laop, lavé pa bonpé de klip. Oui, in, oui. Donk, du kou, nou la pa bonpé de klip sur Maxime Laop, mé nou néna de sak nou pé apèl dé shanson filmé. Dakor, voilà, in, oui. Donk, voilà, sé sak nou va mèt. Ou koné pa ankor le tit, mé la u tèlman de tit. Voilà, in, voilà, voilà. Voilà. Nou mèt sa tout de suit, alor. Anvoyé. In ? Alé, lé parti. Alor, avèk Maxime Laop, in morso klipé par Calix, épi apré, nou revien apré. La rozé tonbé, la rozé tonbé, wayo. La rozé tonbé, waya, tonm dési mon tèt. La rozé tonbé, la rozé tonbé, wayo. La rozé tonbé, waya, tonm dési mon tèt. La kaz mon momon, la mi manz kari volay. La kaz shinoi la, waya, mi manz lo rin sounou. La kaz mon momon, la mi manz kari volay. La kaz shinoi la, waya, mi manz lo rin sounou. Oh, kanon la pa tiré, mèt ton shapo baron, ziska ba savon la pa kimé. Oh, kanon la pa tiré, mèt ton shapo baron, ziska ba savon la pa kimé. Dan nout karo brèd sonz, a mésyé blan lantanié, nana léskargo i ronz tout son ti rozié. Dan nout karo brèd sonz, a mésyé blan lantanié, nana léskargo i ronz tout son ti rozié. La rozé tonbé, la rozé tonbé, wayo, la rozé tonbé, waya, tonm dési mon tèt. La rozé tonbé, la rozé tonbé, wayo, la rozé tonbé, waya, tonm dési mon tèt. Ah, son rozoir lé kasé, donn ali 5 fran souplé, pou li fé soudé. Ah, son rozoir lé kasé, donn ali 5 fran souplé, pou li fé soudé. Dan nout karo brèd sonz, a mésyé blan lantanié, nana léskargo i ronz tout son ti rozié. Dan nout karo brèd sonz, a mésyé blan lantanié, nana léskargo i ronz tout son ti rozié. Ah, son rozoir lé kasé, donn ali 5 fran souplé, pou li fé soudé. Ah, son rozoir lé kasé, donn ali 5 fran souplé, pou li fé soudé. Ében, nou lé la, toujour isi mèm, Bassin Labou, in, dan nout fotèy in ti pé pli blé la, in, si, voilà, Richard i mont anou lé fotèy in ti pé pli blé, piske la déko la shanj in ti pé isi, Bassin Labou, é mèm de pli an pli, nou tourn pa forséman sur la sèn de lot koté, mé in ti pé partou, piske la teknik i pèrmé anou mintnan d'alé in ti pé partou isi dan sèt androi ki apèl Bassin Labou. É Franck la di ke mèm si la pli i tonm, la poin bou isi, in. Bin, na la pli, na la pli, pa tro la bou. La poin bou isi. Sa sé dé préjijé, sa. In, voilà, la poin la bou isi. Sé moin, kan i vien isi, fo amenn bot. Ouais. Rienk pou fé zoli. Alor, Franck, in morso ke tien aou a kèr osi. Bin, moin, in morso ke, bin, mi voulé, zistoman, bin, le kartié ousa mi sort, in, le Gol Baké. Donk, Gérard Ranger. Le Gol Baké, ousa i lé sa, le Gol Baké, bin, o-dsi de lizine. O-dsi de lizine du Gol, kan ou mont, bin, vèr le kan du Gol. Apré, sé le shemin ki rozoin Bellevue. Apré, la rout Hubert Delille, tousa. Donk, sé la plas ousa moin la grandi. É donk, mi fé in gro big up a tout lé jan du Gol, in, a tout lé pèrsone, la fami, tousa. É donk, in morso de Gérard Ranger, Racine des Îles, I fé rien. I fé rien, sa mèm, sé le dernié morso. Ouais, un clip qui a été fait par nous-mêmes il y a quelque temps de ça, mais je crois qu'il y a l'année dernière, ça. Pas mal de vues sur YouTube, ce morceau-là, hein. Et un morceau tourné au bord de la rivière et tout ça. Et puis après, avec des mots comme Gérard, ali tousèl, li koné le secret. Oui, oui, ben, Gérard rès Gérard, hein. Mi tien a remèrsié ali pou la foi dernièr, li lété venu justement faire quelques chansons pour nous pour l'anniversaire de mon papa. Donc, nou tien a remèrsié o non de la fami, hein, o non de tout lé zami, mi tien a remèrsié énormément Gérard et puis les personnes ki lété avèk li. Nou sa mèt ali tout de suite la. Ok, ben, lé bon. Hein, lé bon, inpékab, super. Gérard Arrangé, Racine des Îles, parske son group i apèl Racine des Îles, mé li lé tousèl mintnan, hein. Ok, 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 ok. Donk, ben, sé Gérard Arrangé. Voilà, voilà, hein, é avèk se morso, I fé rien. Ok. Lé bon, alé, lé parti. Sa i fé rien sa, momon. Amoin mi mèt tout dan la min mon Bondié. Bon. Parske mi koné san okin dout, ali mèm pou moin lé bon. Moin mi kri aou for, mon momon. Mé pou vien tir doulèr dan lo kèr ton dernié garson. Parske lavé rien komin dési mon zié kan mon kèr té i singn. Fo dir amoin konbien la trèn mon non dan la bou. Fo dir amoin konbien la zis rienk kan moin té sou pou mon bienfé, momon. Amoin la mi koné, mi sra zamé rékonpansé. Konbien lipokrit i kri amoin vié frèr. Ziska dan mon kaz, zot i vé tinn la limièr kan zot i koné zot lé pa in bon zardinié. Bien pa ral lodèr mon fimié. Konbien la pléré kan moin lété anba dedan. Oti moin lé sir, lavé plis lo dan sé blan. Mon Bondié lé gran, tou puisan. Sak i tié pa moin, i rann amoin ankor pli for. Fo dir amoin konbien la trèn mon non dan la bou. Fo dir amoin konbien la zis rienk kan moin té sou pou mon bienfé, momon. Amoin la mi koné, mi sra zamé rékonpansé. Mé sa i fé rien sa, momon. Amoin mi mèt tout dan la min mon Bondié. Bon, yeah. Parske mi koné san okin dout, ali mèm pou moin lé bon. Moin mi kri aou for, mon momon. Mé pou vien tir doulèr dan lo kèr ton dernié garson. Parske lavé rien komin dési mon zié kan mon kèr té i singn. Sa i fé rien sa, momon. Amoin mi mèt tout dan la min mon Bondié. Parske mi koné san okin dout, ali mèm pou moin lé bon. Oh, moin mi kri aou for, mon momon. Mé pou vien tir doulèr dan lo kèr ton dernié garson. Parske lavé rien komin i apèz mon pèn kan mon kèr té i singn. Sa i fé rien sa, momon. Amoin mi mèt tout dan la min mon Bondié. Parske mi koné san okin dout. Calix, nou artrouv alor. Nou lé la ankor. Oui, bin, i fé rien oubien i fé pa rien ? Ah, lé bon, nou va trouv in solision, in, tout problèm, in solision. Dan la vi, kan i ariv kékshoz la, in, aou kosa ou di, lé pa grav, de tout fason, nou va oir apré, oubien sinon, ou fé in kar avèk. Non, bin, mi di touzour, néna in solision a tout problèm. Fo pa tro prann la tèt, parske i rès parèy mèm, sa. Ouais, ouais, de tout fason, i shanj pa. Fatig pa ou. Na kèlkin la di konmsa ke lèksprésyon faire l'autruche la, lé kan mèm vréman d'aktualité, sa, défoi, in. Isi, la, ne serait que dans ce monde politique dans lequel nou lé la, in. Tout à fait. Sétadir k'ou trouv in ta le sab la, ou pran, ou mèt la tèt dedan, out kor lé déor. Donk, si néna in lion ou in rekin i pas par la, bin, li oi pa out tèt, li, aou oi pa li. Mé li, li oi aou. In ? Donk, voilà un peu l'expression faire l'autruche. Et donc, du coup, c'est pas une solution de faire l'autruche à chaque fois, l'autruche, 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 l'autruche à chaque fois dans des moments de difficulté. In, donk, fo dir, alé, lé pa grav, in, nou va pas a ot shoz apré. Voilà, voilà. Alor, Calix, en parlant de passage à autre chose. Oui, passage à autre chose, bin, une chanteuse, mi pans, li la déza pasé Kanal Austral plizièr foi. É Médéris. Médéris, oui. Mé lekèl tit, Médéris la sorti pa mal de morso la, sé dèrnié tan la. É le moi dèrnié, d'ayèr, la sorti dé morso. Sak nou fé, nou mèt le dèrnié, in ? Mèt le dèrnié. Ouais, parske moin, aktièlman, moin lé in ti pé défazé o nivo dé klip, parske dopi kèlk tan, dopi 2 ou 3 moi mintnan, sé pa moin ki jèr lé klip mintnan. Alor, dopi 10 an, sé moin ki jèr tout lé klip ki ariv. Dakor. Mé mintnan, ou koné, avèk le travay, épi apré, i pran in ti pé de laz osi, ou konpran. Oui. Donk, mintnan, sé Chloé ki jèr lé klip shé nou, shé Kanal Austral. É donk, du kou, défoi, kan le klip i ariv, ma pa le tan de rogardé pou pouvoir le mèt an difizion. É nou vé osi ke lé zartis i atann pa. Sétadir k'in klip i ariv, le klip lé difizé tout de suit. Dakor. In artis la, lé parèy in marmay la gingn in zoué pou Noèl. Oui, oui. Ou gingn in zoué pou Noèl la, si adaou le zoué pa mèt la pil dedan la, ou lé pa kontan, non ? Bin, i fo la pil. Mé li, in artis, li lé parèy, li anvoy son klip, é apré, li arèt dovan la télé, li rogard. É si ou mèt pa son klip tout de suit, é bin, li atann mèm, li atann mèm. É a in moman doné, li dékouraz. Donk, du kou, la politik de shé nou mintnan, sé ke kan in klip i ariv, nou vérifi solman si le klip na pa de sousi partikilié. Ou sé, lalkol, la sigarèt lé pa tré bon pou la télé. Oui, oui, oui. Mé apré, si sa sé bon la, le klip lé difizé tout de suit. La poin le tan, moin, ma mèm pa le tan de rogardé défoi, mé lé pa grav. Konm di malgash, nout kopin malgash, nout zami malgash, Timanine. Timanine. Timanine, in. Bin, nou va rogard apré, in. Oui. Mé parèy, Médéris la sorti dé klip la, ma pa u le tan de rogardé, mé sak nou va fèr, sé ke nou va rogard ansanm la. Dakor. Lé bon ? Alé, anou rogard. Alé, lé parti. Na déza lontan ke nou té roulé amouré. Ébin voilà, apré Médéric, hein, ou i èm bien Médéric ? Ben, c'est une belle fille, hein. Ah ben oui, mé mèt mikro osi dovan la boush. Oui, ouais, c'est une belle dame, é pi sa shanson, i plé, koi. Ouais, ouais, ouais. Médéric osi, sé in ti pé le janr konm nout kopin lot koté laba, Yolande Sega, ki lé avèk nou osi lot koté laba. Li èm bien Maurice, li, hein. Ah, li èm bien Maurice. Mé Médéric osi. Mé Yolande Sega, réèlman, sa i boi pa lo rom. Akoz ? Momon, si sa i boi lo rom, Macron la anmèrdé èk sa. Hein ? Ah oui, parske avèk son morso osi, ke nou mètra a la fin de lémision la, hein. É Yolande Sega, oté Macron. Oté Macron. Ouais, ouais, parske toultan mi tronp moin avèk di oté Macron, mi di oté, non, mi tronp pa. Mi tronp pa, pi la, sa di, hein. Mi revien avèk Franck, puiske Franck lé toujour avèk nou pou sèt ti playlist la, hein, sèt ti émision Clip pou zot, i apèl. Sétadir ke sa clip in pé pou nou. Mi koné pa si lékspresion clipé in pé pou nou i égzis vréman, hein, mé dizon ke fé ékout anou kèlk morso k'ou yèm é dé morso ki tien anou, tien aou a kèr, in ti pé konm talèr avèk la shanson de Gérard Ranger. Tout à fait. É ou na dot morso konmsa ? Oui, ben, il y a un morceau aussi, mi èm bien, c'est Bernard Geron, Néna des millions d'années. Ouais. Ah. Ouais, ouais. Le groupe Ousa Nou Sava. Donk, mi fé in gro big up osi à Bernard et à toute son équipe. Demoun koté ou mèm ? Les gens des Macs. Gens des Macs, ouais. Saint-Louis de manière générale, ouais, voilà. Ouais, ouais. Donc un gros big up. Eh, les Macs lé loin laba, hein ? Non, pas vraiment loin. Non, mé la, mé néna in shantié o Mac laba, la, mi mont tou lé mardi o Mac, la. Oté, na shomin pou fé ariv laba, hein. Calix i koné, li. Ouais. Hein, Calix i invit amoin manzé shé li laba, Ah bon ? à midi. Ouais, hein, mi di konmsa, inkièt pa, mi mont in ti linstan o Mac épi mi redésann. I fo, dopi la rivièr Saint-Louis, i fo 30 minit pou monté laò é 30 minit pou désann, hein. Au moins, au moins, au moins. É tousa i fé parti de la komine de la rivièr Saint-Louis, les Macs. Enfin, c'était une petite parenthèse, mais pou dir ke laò, sé in zoli, zoli kartié. Tout à fait, tout à fait. Ouais. Un bon petit quartier, et puis il est très agréable. Le week-end, ben, après, on a des espaces comme le Platane, l'aire de pique-nique Platane, ouais, et puis l'aire de pique-nique de Mon Plaisir, où mi tien un grand coup de chapeau à toutes les personnes qui occupent les sites. Souvent, des fois, mi oubli de dire, donc mi profite aussi à passer un gros big up à tous les personnels qui travaillent sur des sites, qui fait l'accueil et puis qui entretient les espaces. Donc, il est vraiment magnifique. Un grand coup de chapeau pour le travail que zot i fé. Et puis, bah, il faut continuer comme ça, valoriser notre île, la belle île que nou néna ici à La Réunion, et mi diré de valoriser dans le bon sens. Mais bien sûr, parce que, en fait, notre île est propre, nou, kan nou regard partou dan lé santié, tousa, na moun i okip de sa. Mé nou na toujour kèlk pèrsone, kèlk touris ki vien isi, ki di konmsa ke isi lé sal. Hein, mé sé parske nou sa pa konparé avèk dot zandroi, mé si zot sava dan dot péi dan le monn, lé bien pli sal ke shé nou, hein. Nou, nou néna in péi kan mèm lé antretenu, hein. Kan nou remont dan la foré, par égzanp, dan lé santié, par égzanp, hein, é ben, kan ou trouv in kanèt de bièr, par égzanp, ou in kanèt de limonad ki trèn konmsa, la, i pé arivé, hein, parske nou, pèrsone lé parfé. Mé sé parske na in jan, excusez-moi l'expression, sé in kouyon la zèt son kanèt la bièr la, mé dé zour pli tar ou landemin, néna dé jan ki vien ramasé, hein. Bien sûr, bien sûr. I lès pa sa pandan dé semèn, dé moi, hein. Mé ah, ou ki fé lé foré, lé santié, hein. É moin, mi fé bokou lé santié. I fo nou tir la sonèt, pa ke pou lé touris. Mèm nos amis, nos amis kréol ki fé dé randoné, kèlkefoi, i zèt osi. Ouais. La dsi, néna in kanpagn la été mené é i arèt pa ziska mintnan. Mé néna toujour dé salté, osi bien lé touris, osi bien lé jan du péi, hein. Bien sûr, bien sûr. Fé atansion, fé bien. Mé an tou ka, sak moin mi remark, sé ke kan mi marsh dan la foré, kan mi sa fé in ti marsh konmsa, lé kan mèm prop, hein. Oui, oui, oui. Parske défoi, i fo dir, i fo pa dir La Rényon lé sal parske ou la marsh 10 kilomèt, ou trouv in ti boutèy plastik dan in ti koin, é ben, ou zénéraliz tout, ou di konmsa ke le santié lé sal. Non, lé pa vré du tou, hein. Nou, nout santié lé prop a La Rényon, hein. É donk, sé pou sa k'i fo ke lé touris, ke se soi lé touris de l'océan Indien, lé touris loko isi, parske na du touris osi isi, hein, é ben, sa osi dan lé foré, pou voir ke nout foré lé kan mèm bien antretenu. É sa, sé zis pou parl dé Macs é pou parl de Bernard Choron, ki abit la-o o Mac, hein, sé sa, avèk son morso ki apèl Na dé milion d'ané. Na dé milion d'ané. Ouais, ouais, ouais. É na dé milion d'ané, la, lavé poin plastik, lavé poin mok an tol, lavé poin tousa, hein. Ben, mi pans pa. Non, non, mé, é na dé milion d'ané, tout té prop. Tout té prop. Voilà. Nou sava, Franck ? Inpékab. Alé, lé parti. Néna dé milion d'ané ke nou lé la. Solman koman nou la arivé, transformé. Na dot i di Adan é Èv anvoyé par Bondié. Kan nou mor, ousa nou sava? Koman nou la arivé? Sa nou koné pa. Kan nou mor, ousa nou sava? Koman nou la arivé? Sa nou koné pa. Akoz li lé noir, blan, zone, ou yèm pa li. Si li lé mizèr, kloshar, non, ou yèm pa li. Mé kom nou lé la, nou lé la ke de pasaz. Vo myé ou éséy a fé aou omaz. Kan nou mor, ousa nou sava? Koman nou la arivé? Sa nou koné pa. Kan nou mor, ousa nou sava? Koman nou la arivé? Sa nou koné pa. Kan mon momon la mèt amoin la, li la pa di amoin si té konmsa, oh, si tout té konmsa. Mé kom bonpé d'ot, Estèr, moin lé pi dakor. Kom in mizisien, mi voudré sanz zakor. Kan nou mor, ousa nou sava? Koman nou la arivé? Sa nou koné pa. Kan nou mor, ousa nou sava? Koman nou la arivé? Sa nou koné pa. Alé, nou lé la ankor, nou la retourné isi mèm, sur ce petit plateau improvisé où nou fé sèt ti émisyon Clip pou zot la, avèk Calix la, ke la di amoin konmsa ke li osi, li néna in ot moun ke li èm bien isi a La Rényon, mé parèy, sé in vré dinozor osi, in poto osi pou lé zartis de La Rényon. Oui, oui, voilà. É bin, avan tou, ma fé in ti big up tout lé pèrsone de La Rényon, i demann amoin fé in big up pou zot. Mi profit, na tèlman, mi gingn pa donn le non tout le moun, zot va rekonèt azot, big up pou zot. Alor, lartis ke mi shoizi la, sé kèlkin, mi pans, li la fé in bèl karyèr osi. Mé sé dèrnièr shanson, mi koné pa, sé Gilbert Pogna. Ouais. É sété Ziska kan ? Ziska kan, le group Ziska kan, voilà. Ouais, ouais. É zordi, mi koné, li tien in trik sur Grand Bois é li fé pa mal de, le Zinzin, sur Grand Bois. Le Zinzin, voilà. Voilà. Hein ? Donk, mi souétré pas in ti shanson. Ouais, ou koné l'un des morceaux de Gilbert Pogna ke la bien marshé, hein ? Sé, ou koné, puisque, à une époque, à une époque, à Tamatave, il y avait un grand restaurant qui s'appelait comme ça, le Bateau Fou. Bateau Fou, bah, oui. Laba, sété Bateau Iv, hein. Oui. Mé in bato iv, in bato fou, lé prèsk parèy, hein. É a shak foi kan nou sava laba, nou sa pa Bateau Iv, ouais, nou sa Bateau Fou. Hein, Gilbert Pogna avèk se morso ki apèl Bateau Fou. Hein, Franck, ou la koni se morso-la, hein ? Oui, oui, in morso ki la bokou marshé, sa. Ouais, é pi, nou ékout touzour, hein. Oui. Ouais. La pa pèrd in rid, sèt shanson-la, hein. É touzour d'aktualité. Ah oui, touzour, touzour. Oui, oui, oui. Voilà. É kan li parl de bato fou, bien antandu, li parl de nout péi. In pé kom in péi la, in pé a la dériv, é ki par in ti pé, puiske la poin vréman de kapitèn, de komandan a bor de se bato-la. Oui, oui. Parske nou koné bien k'in bato san kapitèn, san komandan, li sava pa bien loin. Tout à fait, ouais. Eh ben, voilà, sa pétèt ke la édé osi a marké dé zéspri é a édé pou ke, ben, nout péi isi, nou di nout péi, hein, nout il, hein, i avans é i progrès dan bonpé de shoz ki alé pa avan, ki mintnan sa va, hein, parske nou na tandans a noisir le tablo, mé i fo dir, konm dopi talèr, konm nou di sa, hein, le tablo lé pa si noir ke sa, hein. Oui, sé sir. Défoi, nou na dé jan ki voi le vèr a moitié vid é d'ot le vèr a moitié ranpli, hein. Donk, i fo dir ke kèlkefoi, sa va. Mé konparé o zil de l'oséan Indien, par égzanp, si fo konparé, nou lé l'inn dé péi ki va bien. On va bien. Hein, nou sa pa plinn anou. Bien sûr. Sinon, sé in ti pé lopital ki se fout de la charité, la, non ? Oui, oui, tout à fait, tout à fait. Nou gard sa tout de suite. Anon gard. Bato Fou avèk Gilbert Pounia é le tit sé Bato Fou. Bato Fou. Gilbert Pounia, eh ben, Gilbert Pounia faisait partie du groupe, et toujours d'ailleurs, qui s'appelle Ziska Kan. Ziska Kan. Voilà, é Ziska Kan, sa kontinié konmsa. Ben, ziska talèr. Ziska talèr. Alé, lé parti. Larg. Otoy marmay, banna la fine parfé sak toultan zot té promé. La sèl vin sa kano malèr, épi sa vin kosto an mor, kèr la komans trann anou ziska la Frans. Oh la Frans, oh la Frans, oh la Frans, oh la Frans. Na poin lontan sa la démaré, mé solman ti dousman, le tan i vien pli fré. In zour la nèj va komans tonbé, na konèt doulèr, na konèt soufrans kan nou péi sa kosté sanm la Frans. Oh la Frans, oh la Frans, oh la Frans, oh la Frans. Mon péi bato fou, sa banna i ral anou. Mon péi bato fou, sa banna i ral anou. Mon péi bato fou, sa banna i ral anou. Pié d'boi, péi fré, plas an plas i désid pousé. Isi laba, gouyav de Frans, i sharz la kas la bransh, i sharz la kas la bransh. Oh la Frans, oh la Frans, oh la Frans, oh la Frans, oh la Frans. Mon péi bato fou, sa banna i ral anou. Mon péi bato fou, sa banna i ral anou. Mon péi bato fou, sa banna i ral anou. Avan na débarké, banna la di, i fo ni dèf nout shové, ni éklèrsi nout po. Pou bann patron gro blan, la pa tro anuiyé. Pou la Frans, pou la Frans, pou la Frans, pou la Frans, pou la Frans. Mon péi bato fou, sa banna i ral anou. Mon péi bato fou, sa banna i ral anou. Mon péi bato fou, sa banna i ral anou. gèt dèrièr nou, agèt, agèt, lo sab lé an san, la mèr lé rouz, oh, lo san la rasine volkan, i fé vnir la mèr rouz, oh, lo san la rasine volkan, i fé vnir la mèr rouz, oh, lo san la rasine volkan, i fé vnir la mèr rouz. Mon péi bato fou, sa banna i rann anou. Mon péi bato fou, sa banna i rann anou. Mon péi bato fou, sa banna i rann anou. Mon péi bato fou. Eh ben, nous revoilà toujours sur ce petit plateau improvisé pour l'émission Clip pou zot avec Calix, avec Franck, hein. É Franck, toujours dans la chanson, ou lé plito tradisionèl oubien ou lé plito modèrn, ou dan la mizik ? Moin, la mizik, in pé tout. In pé tout ? In pé tout, in pé tout. Ah ouais. Quel que soit le type de musique, tout ça, les textes, tout ça, mi èm bien. Et puis, bah, tout ce qui touche, c'est-à-dire tous les accompagnements avec. Mais en général, mi ékout de tout, moin. Ouais, ouais. Ou lé plito chanson française ou chanson créole oubien plito tradisionèl, séga, oubien... Séga, beaucoup, ouais, séga, séga, lé normal, séga, ça, c'est notre racine, la maloya, séga. Ouais, ouais. Après, bah, toutes les chansons françaises, hein, ke néna, bah, des slow, pas mal de chansons ke mi èm bien, aussi des, On a quelques petits regrets que actuellement, la pi beaucoup d'artistes qui sortent des slow et que dans les bals, les mariages et tout ça, la pi tro de slow. On a des petits regrets de ça. Ben, konm la, les personnes, i préfèr dans tout sèl, pétèt, mi koné pa, ouais, pétèt sé sa osi. Ouais, ouais. Néna pi tro slow, donk, non, mé i fo la nostalgie, tout sa. Donk, néna, konm i voi des choses comme ça, au niveau des, néna des beaux slow, hein, moin, mi regard Frédéric François, par exemple, kan mi ékout, néna des morceaux, c'est-à-dire dans les années 80, tout ça, c'est top, quoi. C'est-à-dire, c'est des morceaux ke mi ékout en permanence. Et puis lé top, quoi. C'est-à-dire, i fé rappeler des bons moments. Mé la, sé pa in slow ke sa va èt pou nou, la, non ? Alors, mi termine par, ben, mon artiste préféré, hein, dans l'océan Indien, Désiré François. Ouais. Hein, donc, Rêve nout zansèt. Ouais, ouais. Hein, du groupe Cassia. Mi fé in gro big up à tous les amis de Maurice, de l'île Rodrigues. In gro big up azot, et puis, ben, Désiré, pareil, hein, continue comme ça, hein, mi voi ke les chansons i sort ces derniers temps. Pareil, dans les paroles, bien, des textes, ça bien écrit, top. Et puis voilà, quoi, très bonne continuation, groupe Cassia. D'accord, ok, merci beaucoup. Ben, nou sava tout de suite avec ce morceau de Désiré François, Rêve nout zansèt, lé bon ? Allez, lé parti. Envoyez. Gran fis té dégoudé pou la mèr, dimoun fine antouré, lé tou in gran difé. Lé ti John koman bat son ravann, fé lé kèr désiré, larm roulé dan lizié. Gran fis té dégoudé pou la mèr, dimoun fine antouré, lé tou in gran difé. Lé ti John koman bat son ravann, fé lé kèr désiré, larm roulé dan lizié. Lé motann, lolo, lolo, disan lésklavaj, monté désann dan mon léko. Sa fé moin rapèl tout bann kriyoté ziska blié langaz ki ti pé kozé. Mon léspri kontinié lé zanfan, mazine sa bato la, si sé pa nou an la tèr granpapa. Lèv la tèt, mokèt lorizon, pou fé vizion ki pozision kot nou bann vré nasion. Sorti isi nou dans sé karavann, sa mèm gran souvenir, konbien bann ané fine totiré. Bizoin remèrsi lé sièl pou sèl la sèn ke lé fitir anou la mèr. Bezoin remèrsi le sièl pou sa la sèn ke lé fitir anou limièr. Mon fis, navé déroulé pou la mèr, dopi nou fine antouré, lé tou in gran difé. La ti John koman bat son ravane, dan lé gèr désiré, larm roulé dan lizié. Lé boutane, oh lo la, lo lo. Dizan lésklavaj, monté désann dan mon léko. Sa fé moin rapèl tout bann kriyoté ziska blié langaz ki ti pé kozé. Mon léspri kontinié alé zanfan, mazine sa bato la, si sé pa nou an la tèr granpapa. Lèv la tèt, mo gèt lorizon, mo pé fé vizion ki pozision kot nou bann vré nasion. Zordi isi nou dans sé karavane, sa mèm gran souvenir, konbien bann ané fine dotiré. Vas-y ! Bezoin remèrsi le sièl pou sa la sèn ke lé fitir anou la mèr. Bezoin remèrsi le sièl pou sa la sèn ke lé fitir anou limièr. Oh la la, eh la la. Alé, oh la la. Dizan lésklavaj, monté désann dan mon léko. Oh la la, eh la la. Oh la la, eh la la. Dizan lésklavaj, monté désann dan mon léko. Vas-y. Oh la la, eh la la. Oh la la, eh la la. Dizan lésklavaj, monté désann dan mon léko. Oh la la, eh la la. Oh la la, eh la la. Dizan lésklavaj, monté désann dan mon léko. Alé, fé di bri La Rényon ! Toujour sa va ! Alé, Pipo ! Oh la la, eh la la. Oh la la, eh la la. Dizan lésklavaj, monté désann dan mon léko. Alé, Pipo ! Oh la la, eh la la. Oh la la, eh la la. Dizan lésklavaj, monté désann dan mon léko. Hey ! Oh la la, eh la la. Oh la la, eh la la. Dizan lésklavaj, monté désann dan mon léko. Oh la la, eh la la. Oh la la. Oh la la, eh la la. Dizan lésklavaj, monté désann dan mon léko. Oh la la, eh la la. Oh la la, eh la la. Dizan lésklavaj, monté désann dan mon léko. Oh la la, eh la la. Zordi isi nou dans sé karavane, sa mèm gran souvenir, konbien bann ané fine dotiré. Oh la la, eh la la. Mé sa fé moin rapèl tout bann kriyoté ziska blié langaz ki ti pé kozé. Oh la la, eh la la. Oh la la, eh la la. Ébin, nou lé la ankor, dernièr parti de sèt émisyon Clip pou zot, isi mèm, Bassin Labou. Ébin, nou la komansé dan laprémidi, Calix, in. La, sé le noir i komans arivé, in. La nuit i trap anou in instan isi, la, in. Ouais, ouais. Ah, le somb, le somb, i ariv. In, i ariv, i ariv la, in. Isi, i fé noir, i ariv vit isi, Franck, parske isi, i fé froi, néna in ti pé de pli. Nou la prèsk linprésion nou lé in ti pé dan lé otèr, mé nou lé pa forséman. Nou lé dan la foré, voilà, konmsi nou lé dan la foré. Dayèr, na ka voir la verdir, la vézétasion, é dèrièr, in, Richard, si mèt anou in plan zénéral la, voilà, in, ébin la, ou voi, nou lé a larièr laba, na de la vézétasion la, in. Ou na la rivièr ki lé zis an dsou, ou na lé poul d'lo le matin atèr la, ou na dé papang anlèr, su la montagn anlèr laba, i vien rod souri dan le fon la, épi apré tousa, tout lé zanimo anba laba. Ou pé pa dir ke kan nou fé in émisyon isi, si néna in moun la antann in shien aboyé, in sheval renifl in ti pé dan le fon la, oubien in zoi kriyé, parske, ah, le zoi lé dan le fon la, lé zis la, le zoi la, in. I zèn pa nou, li. I zèn pa nou, i zèn pa nou, in. Sa i fé parti du mèm. Voilà, in. Nou, lé studio bien fèrmé, ankloizoné dan kat mir, néna osi, in, ébin, mèm si Richard, ki lé a la teknik zordi, isi a Bassin Labou, zénéralman, li lé a la teknik anba an studio, dé vré studio pri ant kat mir, mé Richard, li préfèr vnir isi, in, n'est-ce pas, Richard, in ? Richard i di oui, laba, lot koté, laba, la. OK. An tou ka, mèrsi bokou, Calix. Mèrsi bokou, Franck, partisipé dan sèt émisyon Clip pou zot, oui. Sé moin i remèrsi aou de vnir su le plato. Touzour in plézir, in. Ouais. Bin, parske mi koné apré na manzé osi. Ba oui, la, in instan, sa komans fé la kuizine parske se soir, nou na dé gro zékip la ki ariv la pou la kuizine. Ébin, mé lé trankil parske se soir, mé lé pa tousèl a èt o four é o moulin avèk la kaméra, avèk tout lé préparatif parske nou na Franck lé la. É kan Franck lé la, la, sa sé mon bra droi an kuizine, sa. Ah la la. Franck i fé pa la kuizine, mé an tou ka, li organiz tout, li, in. In moun i demann in ti kuiyèr, Franck i trap in ti kuiyèr. Hein, Franck, n'est-ce pas ? Ben oui, ben, le travail d'équipe, et puis anticiper sur les choses, i part plus vite, et puis voilà, quoi. Voilà, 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 voilà. Donc, chacun sa place là-dedans, et puis voilà, nou éséy de coordonner le travail. Après, voilà, mais tranquille, mi èm bien, et puis kan nou lé avèk Calix, et puis avèk zot isi, avèk tout lé pèrsone. É la-dsi, mi tien a remèrsié aou, Jean-Claude, pou tout le travay k'ou fé, hein, avèk tout lékip. Mi diré tout lé shoz k'ou valoriz, mi diré, ben, tout lé zartis de La Rényon. Donk, in gran kou d'shapo, épi pou out sinplisité, ben, pou out fason d'èt. Donk, dopi le tan ke mi vien isi avèk Calix. Donk, fransman, in gro big up à Jean-Claude é à tout son ékip de Kanal Austral. Donk, kontinié konmsa, bone kontinuasion. Épi, ben, nou kontinié à valorizé la kiltir dé zil, la kiltir lokal, tousa. Ok. Chapeau. Merci beaucoup, alors, merci beaucoup. Nou va finir par une dernière chanson, Calix, ou vé bien, hein ? Oui. É avèk kèlkin ki lé la a koté nou, laba, Yolande Sega. Yolène. Yolande, Yolène. Yolène Sega, hein ? Fo gingn, ouais, fo gingn prononsé, hein ? Prononsé son morso la, hein, la, Yolande. Koté ba, tann film anou la. Eh ben, mi di Yolande, lé bon ? Yolande Sega. Yolande. Yeah. Ah, dakor. Yol é Sega, mé an anglé, hein, parske i paré ke sé in kamarad morisien la donn ali se non la, hein. Son morso ki vien de sortir dernièrman, i apèl Oté Macron. Oui, non, mé sa pa tronpé, inkièt pa. Oui, oui, sé sa mèm. Ouais, ouais, Oté Macron. Nou fini la-dsi, alor, lé bon ? Lé bon, ouais. Ok, alor, Franck, nou artrouv la proshèn foi. Ouais, super, la proshèn foi. Alé, de tout fason, zot tout, zot dé la, i koné shemin, hein. Oui. É Yolande osi, lot koté. Yolande, Yol. Yol. Osi, Yol, le shemin lot koté. Nou artrouv, nou, la semèn proshèn dan in nouvèl émision Clip pou zot, bien antandu, toujour sur Kanal Austral. Alor, pétèt isi, Bassin Labou, an studio, in ti pé pli ba, oubien sinon ayèr. É ben, de tout fason, Clip pou zot, sa la toujour égzisté dopi in dizèn d'ané. I sera ankor la la semèn proshèn avèk dot pèrsone, bien antandu. Alé, nou artrouv la semèn proshèn é nou fini avèk se clip de Yolande Sega. Yol. Oté Macron. Alé, à la semaine prochaine. Alé, bye bye. Dan lontan, momon avèk papa té anvoy anou, kan i la kaz domoun, pou nou alé rod manzé koshon. Mé sa pou nou, lété lamizman. Sa lété gayar, kan ou kogn si la port, banna la té la pou akèy aou. Mé gèt zordi, nou la pi tousa la. Sé pou sa zordi, nou la pi bon viann. Oté Macron, kèl gouvèrnman ou lé ? Dan gran komèrs, tou lé zot la prézété. Gro gro sharyo, zot i zèt dan la bèn. zot i donn pa domoun. Oté Macron, kèl gouvèrnman ou lé ? Dan gran komèrs, tou lézot zot la prézété. Gro gro shayo, zot i zèt dan la bèn. Di amoin poukoué zot i donn pa domoun. Fé roulé ! Tou lé gran matin, pou moin alé travay, mi pran mon sak, mèt si mon zépol. Mi sava ziska Létan Salé. Ariv laba, mi pran mon kamion. Kom tou lé zour, pou fé la livrézon. Sak moin mi oi, néna gaspiyaz. Sa lé vré, tou lézot zot la prézété. Gro gro shayo, zot i zèt dan la bèn. Oté Macron, kèl gouvèrnman ou lé ? Dan gran komèrs, tou lézot zot la prézété. Gro gro shayo, zot i zèt dan la bèn. Di amoin poukoué zot i donn pa domoun. Oté Macron, kèl gouvèrnman ou lé ? Dan gran komèrs, tou lézot zot la prézété. Gro gro shayo, zot i zèt dan la bèn. Di amoin poukoué zot i donn pa domoun. Tan lontan, momon avèk papa té anvoy anou kan la kaz domoun pou nou alé rod manzé koshon. Mé sa pou nou lété lamizman. Sa lété gayar kan ou kogn si la port. Banna la té la pou akèy aou. Mé gèt zordi, nou la pi tousala. Sé pou sa zordi, nou la pi bon viann. Oté Macron, kèl gouvèrnman ou lé ? Dan gran komèrs, tou lézot zot la prézété. Gro gro shayo, zot i zèt dan la bèn. Di amoin poukoué zot i donn pa domoun. Oté Macron, kèl gouvèrnman ou lé ? Dan gran komèrs, tou lézot zot la prézété. Gro gro shayo, zot i zèt dan la bèn. Di amoin poukoué zot i donn pa domoun. Oté Macron, kèl gouvèrnman ou lé ? Dan gran komèrs, tou lézot zot la prézété. Gro gro shayo, zot i zèt dan la bèn. Di amoin poukoué zot i donn pa domoun. Oté Macron, kèl gouvèrnman ou lé ? Dan gran komèrs, tou lézot zot la prézété. Gro gro shayo, zot i zèt dan la bèn. Di amoin poukoué zot i donn